Alhamdulillah lur, setelah saya bongkar isinya ternyata cabe-cabean. Alhamdulillah. Oke lur, mantap jiwa ya. Halo, assalamualaikum lur. Selamat pagi, siang, sore, dan malam dimanapun kalian berada. Hari ini kita mancing belut lagi lur. Seperti biasa di spot sawah tempat biasa kita mancing, dan saya sudah menemukan lubang di sini. Nah dia, ini lur lubangnya. Mari kita coba. Mudah-mudahan ada penghuninya. Oke lur, simak terus video kami. Bismillahirrahmanirrahim. Naik turun airnya. Dilepasin lagi ternyata nih. Kena lur, alhamdulillah. Strike pertama lur, mantap jiwa. Gak ada perlawanan ternyata. Cabe-cabean, alhamdulillah. Kita dapat lubang lagi. Nah itu dia lubangnya lur. Bismillahirrahmanirrahim. Kita jajal. Sabar lur. So. Makan. Makan dulu. Dilepasin lagi ternyata. Sudah kena lur. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Moga-moga strike lur. Nyangkut ini lur. Nyangkut lur. Dan bisa kena. Berat sekali lur. Kita tahan dulu. Ditarik lagi. Masih ditarik ternyata. Ini benar-benar keras. Ini berat sekali. Mana ini nariknya? Kalau dipaksa ini bisa patah ini.
Terpaksa saya bongkar dulu ini lur. Alhamdulillah lur, setelah saya bongkar isinya ternyata cabai-cabean. Alhamdulillah. Oke lur, mantap juga ya.